Waktunya makan. Kita bikin dulu pakan lolohannya. Ini saya campur, pakan dari merek A21 sama eksotik. Campurannya saya buat 3:1. Untuk mereka semua yang ada di sana. Mereka semua sudah tidak sabar. Kita campur air, terus diaduk sampai lembut. Ini campuran pakannya 3 sendok eksotik, 1 sendok A21. Diaduk, aduk, dan aduk terus sampai lembut banget. Nah, kalau sudah lembut, kita sedot pakai suntikan. Jangan sampai terlalu menggumpal, nanti susah disedot. Terus, jangan terlalu encer juga. Kasihan burungnya, nanti cuman berasa minum, jadi dikira-kira aja. Saya pakai 3 suntikan, karena ada 7 burung yang makannya masih diloloh. 1 ekor burung, 1 suntikan yang 60 mili seperti ini. Ada yang sudah biasa langsung masuk tenggorokan. Tapi ada juga yang cuman sampai paruh depan. Meloloh burung seperti itu yang lama. Karena masuknya sedikit-sedikit, harus sabar. Pakan lolohannya sudah siap. Ayo kita kasih makan. Yang pertama, kita kasih makan si Koko, dia burung pop. Koko sudah terbiasa, jadi makannya cepet banget. Di bawah si Koko, ada si Johnny. Cuman saya lewat, karena dia tidak bisa makan kalau tidak dipegang kepalanya. Jadi dilewat, langsung ke si Ray. Dia juga burung pop. Di sebelah Ray, kita ke si Lucky. Sama burung pop juga. Ray dan Lucky terbiasa dengan makan seperti ini. Jadi kalau makan bakalan cepet banget. Beda cerita kalau si Johnny harus berdua buat pegang kamera. Karena kalau mau makan harus dipegangin kepalanya. Lanjut, ini dia si Kipli. Kipli adalah burung yellow side canier. Untuk makan, jangan tanya seberapa rakus dia. Dia bisa ngabisin pakan lolohan 2 suntikan seperti ini. Saya paling semangat kalau ngasih makan si Kipli. Stop dulu, kita geser ke sebelahnya. Ini dia, saudara si Kipli. Namanya Kiplan. Cara makannya berbeda, si Kiplan ini kayak nyedot gitu. Jadi cuman sampai paruh depan aja. Sedikit agak lama, soalnya kalau dipaksa masuk, suka dimuntahin. Lanjut, ini si Bondi, dia jenis burung. Green check canier. Makanya sama seperti si Kiplan, tapi lebih agak lamban sedikit. Itulah cerita kita hari ini, ngasih makan burung, seru sekali. Sampai jumpa.